coronavirus akisu non het perthia danglong China det Wuhan pa det pen nang thur si perthia dang chithang thlup lo la si non angring thetan lo ilitum Karbi Anglong adang ta nangile je pha la si non aman ilitum long nang lililang la si ilitum non nang lili aprang si ilitum kuson si ilitum Karbi Anglong kapan kapayok yuma la pen ilitum akhai don rap jeng jati imumar kortimuti isumar tumhan itum kuson si la bangsu abur ki thur pen ngachi payok jima la pen ilitum kuson si kido ki thak nai ma laki itum anutin na bang phi are deng long sidu la si itum anutin na chini lo lagi non het jong si keklang abimar lang la si duai daru lapu ta ave la si kimenai ki kachipayok helo kimenai lo la si kapachi iltum bang khay pen pulote quarantine pusipulo la bang helo kimenai lo la bang ke ilitum kido ke thak kachipai lo pusipupo ilitum don rap pusidami lapen meeting pulong sitami hithi borwa pulong sitami itum tun de nangpo itum hemarlu si dojo si kinang sotlo athi itum central government putami itum district council government pentami itum han chutti nang pilo school nami bonetlo labang so apor hut bangge itum han lason don rap chidamoy along chidamoy hithi borwa dunoi phanle itum suti nang ipikali bondho nang ipikali lake ilitum hem duklip nai don rabatum pen chitong de nai la pen belek pen gewang atum hong ben gewang atum amun gena chitong de pusil tum han bangso kupida nang ipilo asi son thang thak si nili isi message kipikang tung bangelalo athi ilitum Karbi Anglong along abang ke itum yata chidor thuple data yok itum school college kidun busami angtan kidun sigong son thak si tangkama kilong jimeme sakuri kilong jimeme pu chongda chuti lupuno itum hong gidam sigong Kerala pencanglok Bangalore pencanglok halasawar kidudam sigong lasi nona por hud bangke bangta iltum ban hem che damoy punang toy nang koglo lasi anutin bang pu hadapan ge bang pu sitami nang itum ban hem che damoy punang toy bangke nang tum jirpi ben che tong amoy don ra pen che tong amoy nang pu nang pi hem nang ong a hem che damoy pu gali itum ban hem damra hem dudam joy no pusi bang nang toy lo lasi itum kachini nai bangke itum imithang si itum claim nang po imithang si itum along dam de nang po main ke non itum non next 1 month bangke itum han thetan ak our pu dulo itum along lasi main adenjar bangel nang itum dachi lo itum Karbi Anglong abangke itum sei selang atim bustami bang dimason puan thidung abar sayavi langdamet lo tino itum ICU facilities ke itum Karbi Anglong ga bepinna lasi gabang so ki so abur abang ke kicheng si ke lason si cheplang po singyam mason si cheplang po I ok suhoy lapen api bang ke kapasi nang do po ibang ire moy sore bro lason nang dupo lapen api ana bangke itum chithigi bang unde det lason si dupo sta ong dung bangke itum la singya mason ben sidam juiti la si jong si itum kapagilang no ben lapen sareng saruatum lapen bihek usumar atum lapen afrang pen bimar dubomatum pudamno nang diabetes pressure, stroke, paralysis,
kidney la bemar do tum bulote la tum bangke la dangerous stage annam joiti complicated stage annam joiti la si don marle tum il tum sareng saru ningan rokke pen atha la pen usumar ki bi ningani si pen ber ana bangke itum hala complicated stage an ke liye fan joipi la si itum hala so stage le lo bulote itum ventilator long bivek ni sa iltum karbi long long non ta ventilator ICU ki isi ta bepil na la si kimena gel tum gachi pa joklo asil tum anutin abang phu bang histame itum akai itum hawar itum madonrap itum asu fan bang suap bemara ho pen kapajok je bangke itum anutin redeng sidulo lasi kimenai ke self quarantine imi thang amat ki du pachelo lasi tum claim nang po lapen adun thu bangel tum hem do wer noi puke une data hai anutin bang pu bang pita hiti dam nang kok borwana nang kok sita hadak pen dam det te men amat usunang char bak phit ba pu chi rinang sar samse keng nang sar samse peri nang chi lar le pen iltum dopong la son klem le nang po nang libar nang kok lo pulote nang itum nang rizar sam paka nang po kidam hong kidam ya choyari chilar et nang po akimi ching choy nang po do pulote hala non lom bujar hithi long geklang hand sanitizer podu nga keng chiro ching le lo te la virus lo bacteria lo akapati phan iri keng chi ching ro et si itum hem badowi usu punoi akithi phan punoi itum cipafu nai lalo lapen isi dutulang itum hala bujar long itum kelong mas pulang abang ke itum long ne datai hala duwek nei pugali angke itum chenam dema labang so avur ke ekdom phere mi piglo sita ahok pet bangke itum ka phere pen ge jokji itum kaciri ben se jokji lasi ka dogo beta itum cire lonang itum akai van pa jok lonang bang sobor pen itum don rap khai jeng jati isu van pa jok lonang lasi ongdum bangke laso bemar ke long lote kithilo pusi ke madha sita la pugali lang itum 90% ke singyam kai kilong wer singyam asom se dam joipo sita kapai lang no dokok afrang pen immunity kom hek la pen afrang pen bom abimar dokok lason bulute litum archak une bulute hala complicated stage andam joipo hala andam lo bulute litum se chelang sungpi lasi litum chethan bom nang apita muafita lasi litum anutin aning inutin ta itum akam lo cipa jokanang itum akhe phan itum don rapa phan itum kadu ve phan siama mainly nilin apong kaning je bang hello self quarantine mane imithang amat kidu kitha ka chepelo lapen dus lang nili silam puingtung non ahut man ongdung atom bangke bia tangho adamasar tangho chuyun tangho chokan tangho sekakli tangho afrang ben ki thik tang elo pot klemek potum kaninge ta du sida don marle tum labang tum claim nang nelo la so avor mathematic ke tum hithi borwa puno dam de nai la ar iroi pen phong a hithi la ha bang ge tum dun de nang po papon de nang po chuyun chokan punoi ki thik tang pusame el tum mo phi ponde nang po athe litum arni dupik lang ifrang bang isia forme ga ong lang lasi itum non kenang so ta bangke litum bangsa uro phan itum akhai pen ga payok di itum hawar pen ga payok di phan itum manutin taklem ran nang kardom